Estalló una crisis en los matrimonios de Demet Özdemir y Oguzan Kos, quienes se sentaron en la mesa de bodas en agosto del año pasado. Se afirmó que Ozdemir, que tuvo una discusión con Kos, salió de la casa. La famosa actriz habló por primera vez sobre los problemas en su matrimonio. Ozdemir dijo: Puede haber tales problemas en todas las relaciones. No salí de la casa, por lo que las noticias no son ciertas a partir de ahora. Demet Özdemir quien recientemente regresó a las pantallas con la serie de televisión Adim Farah y llamó la atención con su actuación, se casó con el cantante Oguz Ankos en una magnífica boda en agosto del año pasado. Se afirmó que la pareja, que estaba en el centro de atención con su relación, tenía una crisis. La relación puede tener problemas. En declaraciones a Magazine DE, Demet Özdemir habló por primera vez sobre los supuestos problemas en su matrimonio. Nunca hablé de mis relaciones. Antes de casarme, no hablaba de mi vida privada. No compartía nada más que mi felicidad. Los problemas de relación ocurren y mejoran. Nos uniremos mañana. No, no quiero hablar de eso en este momento. Nuestros problemas son muy diferentes en este momento, dijo. Yo no salí de casa. de mir, es cierta la noticia de que dejaste la casa? A la pregunta no, no lo es. Por lo tanto, no está actualizado en este momento. Dio la respuesta. La bella actriz los confundió con su respuesta. Nuestro proceso legal ha comenzado. de Mir también habló sobre la inclusión de su nombre en las acusaciones de que una actriz casada fue atrapada en un tráiler con un director casado hace unos días. La famosa actriz, quien reaccionó a la noticia con su cuenta de redes sociales, dijo: "Ya expliqué todo lo necesario. Estaba muy enojada. Traté de hacer esto sin perder mi amabilidad". Esto no es una noticia para mí, esto es un chisme. Para mí. Muchas actrices son actrices casadas, las respetamos. Los directores casados están bajo sospecha. Comenzaré el proceso legal el lunes. No es agradable asociar los problemas en mi matrimonio con noticias tan desagradables, dijo. Tengo que hacer esta explicación con vergüenza. Demet de Mir. Quien reprochó las acusaciones de separación, dijo: ¿Es tan fácil poner a la gente bajo sospecha? Vergüenza por su lenguaje violento, su vergüenza y su falta de escrúpulos. Si bien estamos pasando por momentos difíciles, nuestra agenda debería ser no olvídate del dolor y la solidaridad para el futuro, pero actrices casadas como yo y yo en la industria. Me da vergüenza hacer esta afirmación por el abuso verbal de la vida privada de nuestros amigos bajo el nombre de reclamo. No olvides suscribirte a mi canal para más.